Ilaas piareeruit aallartiinnarumaarputit. Aat, aallartippugut. Neqatsineq. Palluussineq. Kinnguffik paarlallugu. Nerfallaallugu. Pakassummillugu. Siukkut pallortillugu masikkut. Kingumut naatillugu. Aariammillugu. Kingup apummaatigut. Siukkut tunusummillugu. Kingukkut tunusummillugu. Paatit kalluat tuermillugu illuinnarmik. Qiperuussineq paatit ammorluinnaq. Masikkut aalatsineq. Isserfikkut aalatsineq. Tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Misileqqissaviuk? Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni. Up. Nerfallallugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Avataq isserfiup taqqaanut. Norsamik masikkut. Norsamik kingukkut. Norsamik nerfallaallugu. Assammik masikkut. Assammik kingukkut. Assammik nerfallaallugu. Assak peqillugu masikkut bordtennisip arsaaraa tigullugu. Assak peqillugu kingukkut. Assak peqillugu nerfallaallugu bordtennisip arsaaraa tigullugu. Ujaqqamik tigummissarluni masikkut. Ujaqqamik tigummissarluni kingukkut. Ujaqqamik tigummissarluni nerfallaallugu. Ikusaannarmik niaqoq pukusup patillugu. Tallip paarlatsillugit tivaannarmik. Misileqqissaviuk? Pusilluni Paarnaq. Nusutsinneq kingunani iluarisamut. Aap! Aap! Aamma!